Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 48, kitab Tangga Pelajaran Ibadah, yaitu tiada boleh diikut jadi imam. Ma yaqtadi butlanal qudwah, sesuatu yang menuntut batalnya berjamaah. Nah, jadi tasalah ikut, anu, tasalah imam. Yang pertama, laki-laki tiada boleh mengikut perempuan. Imamnya bini-bini atau imamnya khunsa. Khunsa di sini ada beisi kemaluan dua. Lain khunsa itu bincung. Lain. Itu. Nah, jadi laki-laki tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa. Nah, berarti laki-laki itu tidak boleh ikut bini-bini. Jadi bebinian imam lalu lalakian jadi makmum, wah, itu kada sah. Itu ma yaqtadi butlanal qudwah, sesuatu yang menuntut batalnya berjamaah. Nomor satu, bini-bini imam, laki-laki makmum. Mangapa guru jadi kada boleh di dalam sembahyang? Nah, kada boleh di dalam sembahyang karena babinian di muka, lalaki di belakang, khawatirnya kada papa ai. Kalau ko nang rahatan rukuk, rahatan sujud, betungging kalo. Nah, di entah lalakian ni kayaknya kada kawa ta, kalau ko konslet utak. Entah. Itu pun ada di dalam kitab hadis tu, liwat aja, liwat aja. Itu anjing hitam. Kalau Ahmad bin Hambal, anjing hirang tu munnya taliwati urang sembahyang, batal sembahyang. Sekalipun jumhur ulama kada batal. Entah. Keledai, himar, ya kah? Termasuk bini-bini. Wah, mendengar itu sarik Siti Aisyah. Ujar Siti Aisyah, menyamaakan kami kah lawan keledai lawan dinta. Nah, itu kisah ada sutrah tu. Sutrah itu artinya dinding yang diletakakan di hadapan urang sembahyang supaya, anu, urang lain jangan malibasi urang sembahyang. Gitu. Jadi ujar ulama, batal di situ bukan batal sembahyangnya, batal pahala sembahyangnya. Sembahyang kada khusyuk. Nah, dinta. Nah, jadi laki-laki tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa. Nang kaya apa aja alimnya bebinian, ya kah? Anu, kaya apa aja umpama kada beilmunya lalakian, kada boleh lalakian beimaman lawan bebinian. Atau bebinian suaranya kaya laki-laki, untuk ranggau aja kita. Bahari ada tu, anu, mantri perikanan perlautan kah, mantri susi kah ngarannya tu. Nah, itu suara tu mirip laki-laki tu. Nah, cuma biar mirip laki-laki tetap kada boleh jadi imam, jamaahnya di belakang laki-laki. Jadi sekali lagi, laki-laki tidak boleh mengikut perempuan. Nah, itu bujur ta? Gitu. Karena perempuan di depan, laki-laki di belakang. Kaina bebinian kaina rukuk, bebinian kaina sujud. Urang rukuk, urang sujud itu di dalam kitab wajib namanya iqamatus sulbi, menegakakan pinggang belakang sulbi, wajib iqamatus sulbi, betumakninah tu wajib. Betungging jar urang bahari, betungging. Nah, dinta. Kada cocok bebinian di hadapan. Nah, satu. Yang kedua, khunsa tidak boleh mengikut perempuan atau khunsa jua. Itu, karena khunsa ini dikhawatirakan hukumnya hukum bini-bini, ya kah? Khunsa ini kan ada beisi kamaluan dua. Ampun laki-laki ada, ampun bini-bini ada. Bahkan ada istilah khunsa muskil. Khunsa muskil itu artinya masih dibingungakan larinya ke mana ini nih. Ke lelaki kah, ke bini-bini kah? Nah, jadi khunsa muskil itu kaina dilihat perkembangannya, ke mana inya ketujunya. Munnya besesalawar, main bula, nimbai lunta, naik pohon nyiur. Nah, tu miring ke lelaki ta. Miring ke lelaki. Atau inya baindro, katuju di dapur. Nah, di ta. Khunsa. Jadi khunsa muskil tu bingung ke mana maarahakan, babini kah laki-laki kah. Nah, so, itu di dalam kitab tu ada khunsa. Cuma jarang pang khunsa muskil ni lah. Sama itu. Kalau bincung itu perasaan ulun lalakian itu teh. Lalakian. Lalakian, madam, suara dilamah-lamahakan, jalan digamulaiakan. Buktinya munnya sarik takaluar jua lalakiannya. Iya kah? Bica jar. Kajajauhan kan bica jar. Kan lalakinya timbul teh. Timbul banar. Nah, dinta. Jadi itu namanya bincung, lain khunsa lain. Nah, kemudian pulang sambungannya yang ketiga, yang ketiga bagus bacaan Fatihah. Bagus bacaan Fatihah itu kalau di dalam kitab namanya qari. Lain qari paayatan tuh lain. Inta Fatihah tuh munnya bagus bacaan, tajwidnya bagus, ya kah, makharijul hurufnya bagus. Inta. Jadi bagus bacaannya, nggih. Itu qari ngarannya, qari. Nah, si qari ini nang bagus bacaan Fatihah, nah, itu tiada boleh mengikut kepada yang salah bacaannya. Yang salah bacaan itu ngarannya ummi ngarannya. Jadi qari kada bulih beimaman lawan ummi. Kada bulih. Gitu. Urang nang bagus bacaan tajwidnya, bacaan Fatihahnya, nggih, kada bulih inya beimaman lawan urang nang ummi bacaannya nang kada bagus. Nggih. Yang kejenjangan di masyarakat, yang terjadi di masyarakat sama ini. Inggih. Jadi ujar si nang bagus bacaan nih, aku ja handak ai ja ke langgar. Aku nih handak ai ke masigit. Cuma jar imamnya ja kada bagus bacaan. Di kampung-kampung nih, di kampung-kampung nang kada bakaum nih, nang kada bakaum, kada baimam gitu nah. Bibas haja imamnya. Gitu. Nang rancak batutunjulan aja. Nah, sampai ka talinga si imam. Ujar si imam, aku nih sebenarnya kada hakun jua jadi imam. Nggih, nang bagus suara kada turun. Nah, ini apa? Itu jujur jua. Nang bagus suara nih kada turun. Cuma itu pang tu lah. Coba bagus nang turun, nang si nang suara nih bagus. Urang kamat tu tiring-tiring jua ai nah di sana. Artinya siapa nang patut imam? Tak ada rutan akar pun jadi, daripada kosong masigit. Ada di kitab, di dalam kitab Fathul Mu'in, di dalam kitab I'anah tu lah. Di dalam kitab I'anah itu jar, seandainya hari Jumat takumpul bubuhan ummi 40, bubuhan ummi, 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 ummi nang kaya kita ajam nih, terkadang bacaan kita kada sepasih Arab pang. Urang ajam kan. Nah, itu apalagi mana ajam, urang kampung pulang. Kada belajar jua lawan nang tajwid macam-macam. Belajar ai Quran. Cuma kada ditekanakan jua tajwid. Cuma kita wahini bersyukur banget lah. Anu, apa tuh, rumah-rumah Quran, TK-TK Quran, kakanakan wahini, bah, jauh banget bagusnya. Jauh banar. Bahari sampai Wadduha aja, anak kaka itu aja bacaannya. Handak dikarasi ulih guru bahari, kada mangaji. Lalu seadanya. Jadi seandainya takumpul 40 orang, ittifaq nih arba'una ummiyan, cuma fil ma'juz anhu sama inya bacaannya pada nang pintangan, nang di mana nang lamah bacaannya tuh, maka fatasihu imamatu ahadihim bal talzamuhum, lazima yalzamu talzamuhum al-jum'atu hina idzin. Wajib bejumat, lalu seikung jadi imam, sah sembahyangnya. Karena seberataan ummi. Nah, ummi. Yang kada boleh itu qari maumpati si ummi. Si ummi. Kada boleh. Kita ni terkadang maukur-ukur jua, artinya bacaan kita kada fasih. Ya kah? Gitu. Jadi mun ada fasih, cari si fasih. Gitu. Apakah kita ni terkadang kita ajam ni nya lain-lain gitu nah. Menyambat huruf itu. Gitu. Ada nang kada kawa menyambat huruf ini, ada kawa kada kawa menyambat huruf ini. Belajar ya sudah, terkadang belajar sudah. Jadi uminya tuh umi uzur, kada umi taksir, kada belajar. Cuma kaya apa dasar palidahan. Palidahan tuh menyambat sin tuh takasyin pang berataan nih Bapak. Bepandir haja inya, siapa tuh jar. Pas kusipak ja masuk ujar. Dasar sama itunya, assalamualaikum warahmatullahi. Nah, kaya apa inya dasar kaya itu napa? Tuhuk dah saban beisukan nah bakarik lawan sinduk. Ya kah? Tatap ja karas ilat, dasar palidahannya di Bapak. Dasar bakaleri inya kaya apa? Dasar nang ular malancar di sumur. Jakanya nang tadung marayap di higa gelumbang deh, Ban. Itu ta. Dasar han nih Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Gitu ta. Kaya apa dasar palidahan urang. Cuma inya belajar sudah itu nah. Tuhuk deh hari-hari er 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 gitu ta. Nah, itu ta kada kawa itu ta palidahan urang. Palidahan urang sama itu ta. Tuhuk dah belajar, dilatih, dikarik-karik tadi teh, tatap ja kaya itu jua bacaan. Tuh ngarannya uzur, ngarannya uzur. Berarti pahamannya umi ikut umi boleh. Berarti munnya boleh pahamannya sah haja si uminya. Dinta memaham tah. Nah, dinta telah paham ja. Nah, cuma yang bermasalah ini si qari beimaman lawan si ummi. Jadi alangkah eloknya sama ini aja. Kita diisi masjid, kita diisi langgar, ya kah? Anu cariakan imamnya, ya kah, nang bagus bacaannya. Nah, itu langkar ta panitia ta. Pintar, nang kaya imam kita bagus bacaannya, ya kah? Kaumnya bagus suaranya, ajan nang kaya hayu kayum segala macam-macam. Jadi ada imamnya, ada kaumnya. Kalau kita di kampung tuh, kampung ulun aja pang, bisi langgar nih, langgar arwah abah, arwah mama. Ada kaum, jadinya ya kaum, ya imam. Handak gaji dua, ya lah, kantungnya pulang. Gitu ta. Jadi ya imam, ya kaum, ya ajan. Han beri maras pang di kampung tuh merangkap sunyaan. Merangkap sunyaan. Gitu ta. Jadi alhasil kita panitia pintar-pintar cariakan imam nang bacaannya bagus. Memang sama itu supaya si yang jadi imam tuh urangnya qari, kada nang ummi. Munnya kadada lagi nang iya iya haja sudah tadi. Itu teh, batutunjulan tadi teh. Batutunjulan, batutunjulan. Inta. Ya sikung ikam jadi imam, sikung ikam jadi imam. Kagancangan nunjul, ya entah tak sungai ta. Rupanya dinding paimaman tuh kajang aja tikar. Rupanya kagancangan pas tatajun imam ke sungai. Gitu. Nah, kemudian pulang sambungannya nih. Nah, itu. Anu guru, adakah alasannya mengapa qari itu kada boleh ngikut ummi? Oh, ternyata ada di dalam kitab. Di dalam kitab itu jar, li'annahu la yasluhu li tahammulil qiraah anhu idza kana masbukan. Karena bahwasanya si Umi itu kada patut tahammulil qiraah, menanggungakan Fatihah, menanggungakan bacaan daripada si Umi, si qari, idza kana masbukan, apabila inya masbuk. Kan si imam ini bisa menanggung bacaan urang. Urang tuh datang terlambat. Urang tuh datang terlambat. Anu parak rukuk dah, hanyar bertakbiratul ihram. Allahu Akbar. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rukuk imam. Si makmum itu wajib umpat rukuk. Ya kah? Mangapa gerang umpat rukuk? Inya kan kada muwafik. Anu kada muwafik, inya masbuk Fatihah, kada sempat. Anu bukan muwafik mencucuki nang waktu bacaan Fatihah ngikut imam. Nah, dinta. Nah, jadi inya wajib ikut imam umpat rukuk. Padahal Fatihah dua ayatannya umpama, ndak, inya kan Fatihah ditanggung imam. Dinta kalau kita rajin, nang kita datang terlambat nah. Dinta, nang garigitan tuh dasar baistilah kaina betakbiratul ihram. Iya kah? Napa gerang nang kaya di kampung-kampung tarawih, waladdallin hanyar bedirian. Apalagi sembahyang witir, sabisnya tahu pada panjang. Satangah sabis hanyar Allahu Akbar aja. Kakanakannya maakal bener. Anu dangarakan ulun sama ini nah, nggih. Kita ini beribadah handak mencari pahala. Karena as-sawab fil akhirat kal fulus fid dunya. Pahala di negeri akhirat seperti duit di dunia. Hidup mun kada berduit sakit, apalagi bayar ini bayar itu. Ya kah? Begeru kepala, kutunya tidak. Nah, dintu jua kaina di kubur, di padang mahsyar, di negeri akhirat. Mun kadada amal ibadah, kadada pahala, sama tuh kada berduit di dunia. Nah, jadi maksud ulun sama ini, ada kita datang terlambat. Oh, terlambatnya ternyata imam rahatan tasyahud awal. Nggih, kita nang mengharap pahala nah, nang imanan wahtisaban nih, kita bertakbir Allahu Akbar. Turun kita umpat at-tahiyatul mubarak. Sekalipun tasyahud kita kada dihitung, cuma kita dapat pahala at-tahiyatul. Ada kawan kita di higa santainya. Aku aja mahadang imam berdiri. Betul, betul. Memang kada dihitung. Cuma kada dapat pahala inya. Kan itu paham lah. Sekalipun kada dihitung, sayangnya pahala sayangnya. Sama yang tadi titik. Nya mengaji cuma kalimpatan pintar kah? Lalu memaham seorang tadi teh. Memang bujur aja pang. Napa gerang imam baca Fatihah belum bertakbiratul ihram. Imam membaca surah belum takbiratul ihram. Kaina sabihis. Sabihis kalau bewitir tarajan, ya kah? Nah, sabihis nang sudah nang saparu-paru atau nang parak tuntung sabihis hanyar usalli sunnatul witri, hanyar sumbahyang sunat, Allahu Akbar. Sakalinya imam Allahu Akbar rukuk kah? Lalu umpat rukuk jua. Inggih pun sah ai sembahyangnya, cuma pahalanya kurang. Kada sampat betakbiratul ihram ma'al imam. Ada kalau tak urang nang takbiratul ihram tu nah beserta imam, artinya nang akibat taharumil imam, setelah takbiratul ihramnya imam, kawa 40 hari sembahyang berjamaah nih kada langkung. Itu dua baraah, baraah minan nar, baraah minan nifaq. Yang kedua kita kawa umpat nang waladdallin. Amin. Dapat kita umpat amin. Apa siapa yang mengata amin beimbai dengan aminnya malaikat, dimapa mengetahui iringi, anu, aminnya imam, itu ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih. Dosa urang tu diampuni, han sayangnya. Sayangnya maakalani itu sayangnya. Sayangnya. Kada dapat nang padilah takbiratul ihram, kada dapat padilah mangata amin, kada dapat padilah kita sempurna membaca Fatihah. Inggih, anu maakalani imam. Anak ulun tu ulun tagur, bisa ulun tagur. Nya beimaman bisa, beimaman lawan ulun, anak ulun badua, inya bagayaan dulu, bagiritikan macam-macam inya bagayaan. Ulun ni baca Fatihah sudah tuntung dah surah dah nah. Intu, nah parak tuntung surah, inya rupanya pintar jua mangira-ngira kuitannya tuntung surah. Itu, parak tuntung nya Allahu Akbar jar. Itu ta. Oh, ruku kai lagi. Inya haja tahu pada imam mananggung Fatihah. Anak ulun nang halus-halus ta, sakulah pang dinya sudah jua. Inta, bah, jakuna kuitan diakalaninya. Cuma inya tatinggal Fatihah sempurna, tatinggal nang amin, ya kah? Kada tabaca doa iftitah, banyak banget tuh. Anu, kada dapat padilah takbiratul ihram. Banyak banget, banyak, banyak. Bujur ai inya ulihi sarakaat karena sawat berukuk-rukuk beimaman tu sawat, bujur ai ulihi sarakaat. Dinta, sayangnya, sayangnya. Sayangnya, sayangnya, sayangnya. Ada urang maninggal, urang maninggal sembahyang kifayah. Urang kifayah. Ini terkadang di kampung, di masyarakat, bepandiran di parkiran. Di higa kendaraan tetawaan dinta. Jadi jar abah mintuha ulun, "Nur, kita ke masjid. Kita iktikaf. Kita sembahyang tahiyatul masjid." Anu jaka kita bebacaan di masjid. Dinta. Ni kada, mahadang mayat di luar bedirian bepandiran, tetawaan. Dinta. Bujur jua lah. Jaka iktikaf di masjid. Ya kalo, anu, apa yo? Sayangnya, sayangnya, sayangnya. Sayangnya, sayangnya. Nah, dinta. Anu, sebagaimana urang mamadahakan nang apa jar urang time is money kah ngarannya? Waktu itu adalah uang, ya nang warung 24 jam ta. Ya kalo dianggapnya kan magun jua menyiwa, baik dipakai sakakali, magun jua sabulan siwaannya. Kan pintar jua lah urang bedagang tu lah. Nang 24 jam tu nah menyayangakan siwaannya nah. Nah, dintu jua kita, kada sayang kah kita lawan umur kita? Mudahan umur kita ni nah menjadi pahala. Amin ya Allah. Anu, hidup ni ya pintar-pintar lah, pintar-pintar. Kada pintar bedagang aja tuh. Mudahan pintar akhirat. Sama itulah. Nah. Nah, berarti pahamannya imam menanggung Fatihah. Ketika imam menanggung Fatihah, ternyata si imamnya ummi, dak bagus bacaan, ternyata yang si masbuk nang datang terlambat nang hanyar separuh Fatihah, lalu inya umpat rukuk, nah inya kada ahli tahammul. Itu yang anunya, yang cidranya tuh nah, beimaman si kari lawan si ummi. Nang bagus bacaan tajwidnya beimaman lawan nang kada bagus bacaan tajwidnya. Sama itu, sama itu. Yang penting belajar lah, belajar. Terus nang hadir-hadir di sini, enggih kita belajar, enggih datangi guru, inta dangarakan Fatihah kita, munnya perlu jangan Fatihah aja. Rukun kauli kan lima. Takbiratul ihram, Fatihah, tasyahud akhir, ya kah? Salawat di tasyahud akhir, kemudian salam pertama. Kada salah jua selain Fatihah tah. Dinta. Cuma itu gin ujar ulama jangan dipenghawai jua nang sunat. Entah itu tasbihnya, entah itu doanya, entah itu surahnya. Mengapa gerang? Karena huruf itu munya berubah, jangan huruf berubah lah, baris saja berubah bisa lain arti. Birrun, barrun, burrun bida. Laban, labin, labun bida. Laban susu. Ya kah? Labun anak sapi. Labin bata. Birrun berbuat bakti. Barrun daratan. Burrun gandum. Salah baris saja lain arti sudah. Jadi timbul yatakalam laisa bikalami shalah, laisa bikalamil Quran. Itu yang khawatirnya. Itu yang khawatirnya. Itu yang khawatirnya. Nah, di tata. Sekalipun surah umpama, iza zulzilatil ardu zilzalaha, jim berataan umpama. Nah, khawatirnya iya tu jar ulun tadi. Itu tenang kaya nang betakbir jua. Allah, Allahu Akbar, Akbar. Ba-nya tu munnya panjang, artinya gendang, terbang. Kabarun kabarani akbar, sababun sababani asbab. Kan jadi tatambah, tapanjangi ba haja lain arti. Nah, sama itu. Kesimpulan sama ini kita seberataan, nggih, yuk kita belajar Fatihah. Nggih, siapa ada urang beilmu parak kita, parak kita di kampung kita, sakampung kita, keluarga kita, pas beilang atau apa, anu, dangsanak, anak kemanakan, keluarga, kula, oh, jiran, guru, anu, ulun minta dengarakan Fatihah. Nah, itu. Yang penting belajar lah. Sudah belajar, ternyata ujar ulun tadi memang kaya itu palidahan, palidahannya, palidahannya kada kaya urang Arab pang nang ya Abdullah ta'al ila huna. Nah, itu kan fasih itu tuh kan itu tuh. Nah. Ibaratnya nang sasaran tuh ada kalau urang memanah, urang pistol menimbak itu nah, memanah. Yang penting asal takurung ja di dalam apa ngarannya? Di dalam sasaran, sekalipun kada pas tangah, pas tangah itu araf. Pasti benar. Itu yang penting makharijul hurufnya lah bagus. Pintar. Nah, sama itu tuh lah. Sama itu. Munnya sudah belajar, umi kita uzur namanya. Uzur. Yang ngalih itu umi kada pernah belajar. Nah, itu dak uzur. Dak uzur. Sama itu. Guru, yang ngalih ni kini guru eh, kami beimaman di rumah laki bini. Ini ente, sedangkan bini bacaannya fasih, laki bacaannya kurang fasih. Behurup bini jadi imam. Ini kayaknya buah simalakama, buah simalakama, buah simalakama tu artinya bini maumpati laki pas haja dan lawan nang di atas, karena laki kada mau maumpati bini. Cuma nang tahualnya bini ni bacaannya fasih, urangnya qari, Fatihahnya bagus, sedangkan si laki bacaannya kurang bagus, kurang fasih. Nah, dinta berarti pahamannya dak boleh qari ikut umi. Munnya dipaling kada mau jua bini jadi imam, eh, ding, ding, yang, yang, imam, imam, ikam fasih. Kada mau jua bini imam seorang makmum. Inta munnya luput tuh kita asing-asing haja lah. Nah, kada jua. Jadi ulun ada jua, artinya sama ini. Selama si apa, si umi itu sudah belajar, selama umi itu sudah belajar, artinya inya ma'zur, inya diujurakan, inggih, anu kaya nang bini tadi kada jadi masalah jua maumpati lah lakinya, dengan catatan lakinya sudah belajar. Iya, nang ular melancar di sumur tadi teh. Bismillahirrahmanirrahim tadi teh. Ya kalo, kada kawa ai ta. Kada kawa ta. Anu kada pasti ini kan memang sama itu. Nang pas kusipak masuk assalamualaikum tu, bismillahirrahmanirrahim. Dasar kaya itu nih bapak inya. Nah, di itu tuh. Anu palidahan ngajar urang palidahan. Palidahan, palidahan. Gitu tuh. Mana ajam, mana palidahan pulang. Nah, gitu tuh. Ada urang belajar Fatihah. Gitu tuh. Belajar Fatihah nih. Belajar Fatihah. Lalu bakalere. Nang bismillahirrahmanirrahim tadi teh. Jadi ujar nang malajari guru, nang guru Fatihah tadi, ikam Amuntai kah jar. Nah, Amuntai langsung dipadahkan Amuntai. Pinta Amuntai pang nang bakaliri lah. Nya dasar kaya itu, amunnya kada dikaliri, hilang lagam Amuntai. Amuntai memang sama itu. Pinta Amuntai. Cuma ulun perhatikan, ulun Amuntai jua, kada bakaliri. Pinta. Cuma munnya kada bakaliri ditagur urang, "Eh, hilang kalirinya mana nah?" Anu, rupanya mahilangakan bahasa dairahnya, lagam dairahnya. Nah, bujur. Ular malancar di sumur, kan bahasa Amuntai ini tuh kalau. Nah, itu. Amuntai kah ikam? Jadi ujar inya, kada, ulun urang Banjarmasin. Han, jar ulun, kada pasti. Ni kada munnya bakaliri Amuntai dipadahakan. Tasinggung ulun. Panyinggungannya pang hidup. Banjarmasin, ha? Ulun urang Banjar, urang Banjarmasin. Abah pang mana abah? Abah Amuntai jar. Amuntai jua tatap. Bapak Amuntai sakalinya. Nah, dia tetap. Anu, kada kawa ai, kada kawa, kada kawa kita. Kada kawa kita. Dasar kaya itu kaya apa? Nang kaya Nabi siapa? Nabi Musa. Tamakan apa tuh Nabi Musa tuh? Bara api kalo. Kada sepasih anu Nabi Harun, Nabi Harun, Nabi Harun. Cuma ulun lihat di dalam kitab itu jar di mukjizat Nabi Musa tuh sidin bujur kada pasih bapandir. Cuma jar munnya membaca kitab Taurat pasih. Pasih. Gitu. Ada ulun beisi murid, beisi murid. Urang itu bagus suara, qari. Bacaannya bagus. Nya qari. Nggih, belajar tadi, belajar Quran inya. Jadi waktu itu membaca kitab di hadapan ulun, anu, bejuju membaca kitab, bejuju. Membaca qala musannif rahimallahu taala. Jadi waktu itu ulun tagur, ulun tagur ulun sebelum membaca di guru tu mutalaah dulu. Jangan sambil membaca kitab, sambil belajar, sambil mutalaah. Ranai inya ni. Ulun padahi han. Imbah tuntung pengajian, beilangnya ke rumah. Beilangnya ke rumah. Baucap inya, ulun ampun maaf guru ai, ulun kaya ini. Nah, oh, astagfirullahaladzim. Napa ngarannya ta? Gaga, gagap, ajis gagap. Ya kala, dasarnya ulun kaya ini. Jangan dipadahkan kada lancar membaca. Astagfirullahaladzim, dalam hati ulun ni, ulun ni sangka jahat jua dah. Sangka ulun kada mutalaah murid ulun ni nah. Sakalinya julun ikam julun membaca Quran harat banar. Ulun gin kada tahu. Munnya baca Quran bagus banar. Han, jadi Quran tu karamatnya kada gaganya. Munnya baca Quran kadada gaga itu tu kan ulun tu kada percaya gitu nah. Kada percaya nah, kaingatan ulun kisah Nabi Musa. Nabi Musa tu munnya baca Taurat di kitab tafsir tu pasih. Cuma munnya bapandir mangapa Nabi Musa tu kada pasih? Kaingatan inya. Cuma kada Musa pang ngarannya. Macam-macam ai kita ni nang bakalere. Napa lagi? Gagap. Napa lagi? Anu pilat, pilat kah? Pilat. Macam-macam ai ta. Di kampung ulun tu nang ngarannya ada ta ngarannya Muhammad Sobri. Cuma abahnya anu kada sampai menyambat, lalu tasambat cabi. Sampai wahini cabi-cabi dikiau urang. Padahal Sobri istilah ngarannya Sobri. Cuma kada kawa ai cabi jar. Cabi barataan urang sakampungan. Itu tahan marasnya. Cuma inya kada sarik kada pang jua dikiau cabi. Ngarannya Sobri. Cuma abahnya kada sampai, lalu dikiau cabi. Han kada kawa tu lah. Kada kawa ngintu tu, kada kawa ngintu. Dipadahkan kada sah sembahyang, maras inya. Itu kada sah, kada sah, maras. Umi ikut umi haja sah. Nah, itu. Jadi munnya kaya ini aja sudah, munnya urang itu palidahan, sudah belajar, sudah kaya itu, nggih, salama ada nang jadi imam nang bagus, inya jadi imam nang bagus, munnya kadada pilihan, bismillah. Sama tadi nang berumah tangga tadi, iya kah? Ya, anu, laki ai jadi imam, kada pang bini jadi imam. Masing-masing lah sambahyangan, kada bagus asing-asing sambahyangan. Ya kalo? Nah, di tata. Cuma yang penting sudah belajar, sudah dilatih, dasar kaya itu. Nah, di tata. Gitu. Ada nang anu, urang-urang mulai Hulu Sungai handak ziarah ke Martapura. Minta, rupanya inya ini anu, apa ngarannya, mingsang kah jar urang. Kada kawa inya dasar kaya itu, kaya apa marasnya urang. Langsung sopir jar. Nah, singgahakan di Martapura. Nah, di tata. Jadi waktu itu sopirnya ranai sana, ranai banget dia, ranai. Ranai. Beunggut-unggut ja supir. Jadi sampai ke Martapura, singgah, Pir, jar. Merim supir, minta singgah. Berapa, Pir? Nah, jar. Maangkat tangan jariji aja 50.000 gitu. Kadada mahirani, kada supir itu aja supir nah. Nah, mujur. Yang di higa supir nih pian mulai nang Hulu Sungai itu maarit aja sarik lawan supir nih. Urang sudah nang kaya itu kada dihirani, sumbung, supir nih sumbung. Liwat pada Martapura baucap, baucap, ampun maaf, Pir lah, ulun, Pir ai, sangkal mulai tadi dah sangkal lawan hampian. Pian nih urang tahu pada nang ada kekurangan kan macam-macam, pian kadada mahirani. Jakanya nangapa kah, iih kah, ini ranai-ranai aja unggut nang itu aja. Ya supir, ngalih kaina, ujar. Anu kan tasinggung. Bujur jua lah. Ampih sarik. Kan bujur jua. Ngalih kaina aja bujur jua. Kada kawa ai lah, itu bujur jua. Kena disahuti sangkaan mahulut-hulut. Ya, nang betampar lawan supir, imbah tuntung betampar sama ujar. Kan kada cucuk jua nah itu. Itu di mana kau ulih kisah tu? Alhasil sama ini aja, sama ini aja kita nih urang ajam lo, lain urang Arab. Yang penting kita sudah belajar. Inggih, ya kita sudah belajar, sudah belajar, kita uzur, kita uzur, kita uzur. Itu gin kita jadi makmum, ulun jadi makmum nih lah, nih ulun jadi makmum nih. Lalu ulun singgah di langgar urang, masjid urang di tangah lorong. Mendangar ulun bacaan urang tu nah kada apa, rasa kada pas itu nah di talinga ulun nah itu nah. Itu tentu ulun ihtimalakan tu, ulun tetap ja maumpati ulun. Ulun ihtimalakan urang itu sudah napa? Sudah belajar. Kada mau parakah ulun. Kada mau parakah. Ada haja kaul saninya. Kan itu ujar Buya Yahya di HP itu, ada haja kaul saninya. Ada haja kaul keduanya. Gitu. Inya sudah belajar. Nah, lain kada belajar. Lain kada belajar tu ngarannya ketiwasan ngarannya. Nah, gitu. Nang kisah nang laki bini tadi teh. Bini ustazah, ya kalo, guru Quran pulang, lakinya biasa aja. Kada mungkin kalau bini jadi imam, laki jadi makmum. Ya kalo, cuma nang laki ini bujur ai ya kaya itu, cuma inya belajar jua, cuma sudah belajar, sudah, sudah, tidak apa. Kada bajamaah, kada bagus, kada jua laki bini. Nang kaya urang bakalahi hari-hari, asing-asing sembahyang. Nah, sama itulah. Nah, kemudian pulang sambungannya yang keempat. Yang keempat, tiada boleh mengikut kepada orang yang jadi makmum. Bujur. La yajuzu fi salatil wahidah imamani. Kada boleh di dalam satu sembahyang itu dua imam. Kita kada boleh maimami si makmum. Si makmum itu beimaman ke urang. Kada boleh. Guru, bisa kah kaya itu? Bisa. Nggih. Ulun lagi pondokan, lagi santri. Jadi mengaji sore. Imbah mengaji sore, nggih, lalu tulak pulang ke pengajian guru lain habis maghrib. Oh, gitu, besepeda tinjak ja mengaji nih. Nah, ketika tulak ke pengajian, maghrib, singgah di langgar, di musala. Singgah di langgar, di musala, nggih, ulun ini anu masbuk. Bukan masbuk lagi, urang salam sudah. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, tuntung jar ulun nih. Cuma ulun tiring ada urang nang masbuk. Nah, urang nang masbuk. Jadi ulun badiri di belakang urang masbuk, ulun maumpati si masbuk. Bajamaah kalo ulun. Sakalinya ada kakawanan jua, santri jua, kakawanan ulun nang mangaji sama basapida tinjak jua. Cuma tadahulu ulun baudunya, inya ka WC dahulu. Sakalinya inya maumpati ulun. Paham, paham kisah ulun lah? Nggih, iya, iya, bujur. Ulun ini baimaman lawan urang, kalau urang masbuk kada papa, inya kan ampih baimaman, kan imam sudah salam. Kalau sudah salam berarti status makmum ampih dah. Mun parit ngaran sembahyang saurangan inya, inya masbuk kan, kada papa ulun maumpati inya karena imam sudah salam, status makmumnya putus karena imam sudah salam. Bediri inya si masbuk tu, ulun ni hanyar datang nih, lalu ulun baimaman dintu. Kada usah digawil gin lah, nya ada urang bagawil-gawil. Bagawil-gawil, makruh manggawil tu, makruh. Kaluku nang di belakang, yang kaluku urang salah paham, digawil sangkan tahi cacak di belakang, ya urang bebetel tu. Bebetel, paham ai kalo? Intu. Nya kan urang jadi imam tu kada wajib jua imaman, yang penting saurang makmuman. Cuma munnya kita paham diumpati urang, kita paham. Paham ai kalo? Kita ni nah rasa diumpati urang, berarti urang tu baimaman, kada digawil gin. Paham ai kalo? Nya ada nang, nah aja manggawil. Inta, nah aja manampok ngitu pulang. Batampar sambahyang. Jadi dangarakan ulun, kada usah bagagawilan, ndak usah. Ulun melihat ada di muktamar NU, masalah sembahyang urang tu nang manggawil nang itu nah, kada usah bagagawilan, ndak usah. Inta, baik sebelum sembahyang, baik imbah takbiratul ihram, kada usah digawil. Yang penting makmum sahajaku ngikut imam. Paham ai lah? Nah, dintu. Nya imam sunat jua, sahajaku jadi imam. Yang penting makmum wajib. Nya wajib tu makmum. Lain Jumat, wajib kedua-duanya. Imaman makmuman ta. Dintu. Jadi sembahyang kada usah bagagawilan tadi teh. Nah, jadi ketika itu ulun jadi makmum, jadi makmum, beimaman ke masbuk. Datang kawan ulun nang sama mangaji nih. Lalu berdiri di belakang ulun. Berarti inya maimami ulun. Sedangkan ulun jadi, itu namanya di dalam satu sembahyang dua imam. Itu tidak boleh. Tidak boleh. Cuma ulun ini kada handak pang mahukum kawan. Mahukum kawan tu dalam artian ulun lihatakan kawan maimpati ulun. Kena munnya sudah tuntung salam, kena ulun rawa, ikam kada sah sembahyang. Baasa, baasa, iadah, ulang, ulang, ulang sembahyang. Apa? Ikam taumpati makmum. Oh, maras inya. Jadi ulun kaya apa supaya kawan ni salamat? Jadi ulun mufarakah. Mufarakah ulun, artinya dalam hati ulun sahajaku kada ikut imam. Kalau bahasa kini sama ini, anu, maaf pir lah, aku jadi supir nah. Gitu tuh. Gitu. Supaya yang di belakang sah. Jadi ulun kada lagi maumpati yang di muka. Jadi ulun gawi ulun saurang. Ulun muparakah, lalu ulun beniat baasa jadi imam. Bulihkah guru? Bulih. Apa kada bulih? Bulih banar. Jadi ulun jadi imam tak? Jadi imam ulun. Munnya kada muparakah ulun selesai nang di belakang. Kada sah sembahyang. Kada sah. Itu di dalam kitab Fathul Mu'in, iza zanna, munnya inya menyangka urang itu imam, gairu makmum jar, menyangka imam atau sembahyang saurangan, ternyata inya itu makmum, itu wajib iadah sembahyang. Jadi seandainya ulun handak benakal ta, benakal pang ngarannya mahukum urang. Itu ta, sudah salam haja ulun padahi kena, ikam ulang sembahyang, ikam taumpati makmum. Maras urang, supaya salamat ulun muparakah. mufarakah, supaya status ulun jangan jadi makmum. Mudahan hidup ni beilmu. Amin. Paham ai lah, paham lah, paham. Ada contoh lagi, ini masbuk nih, masbuk. Masbuknya sembahyang juhur ampat rakaat. Masbuk juhur ampat rakaat. Kita Allahu Akbar, kita masbuk, lalu imam salam bedirian. Sekalinya ada urang beundur. Yang masbuk sama masbuk beundur ke belakang, sekalinya meumpati yang sama masbuk, sah lah, sah, sah. Cuma ma'al karahati, berserta makruh. Jadi nang langkar tuh munnya masbuk, yang penting sawat beimaman, sawat menemui nang Allahu Akbar, Assalamualaikum warahmatullah. Sekalipun kita masbuk nih kada sawat napa? Kada sawat duduk, kada sawat, hukum berjamaah. Tudraku jamaah. Inya memperdapati sembahyang berjamaah. Beimaman kah di belakang? Kada usah, asing-asing gin lagi. Nya dapat pahala berjamaah sudah, nya dapat 27 sudah. Inta. Ulun dulu pernah ada santri, santri jua. Jadi ulun masbuk, inya masbuk. Sakalinya santri ini beundur. Oh, sakalinya maumpati ulun. Inta, cuma kada managur, kada ulun, biar ai. Sah, nya memang sah. Cuma sebenarnya makruh sama itu. Nang handak langkar sama ini, apalagi urangnya banyak lah, berumbungan semobil, ziarah kah, apakah kita, ke manakah kita, inta. Anu, munnya dilihat urang itu, anu, rakaat, anu, dah terakhir dah, anu aja maulah jamaah kedua aja. Jamaah sani, jamaah kedua, cuma tuntungakan urang supaya kita lawan jamaah lain jangan masbuk, kada masbuk kalo, cuma jamaahnya jamaah kedua. Jangan maulah jamaah urang belum tuntung sambahyangan. Ulun ingat bangat waktu ziarah di Gresik, anu, Habib Abu Bakar Gresik kah. Jadi waktu itu kami ni handak jamak kasar, juhur dua, asar dua. Waktu itu urang sembahyang juhur. Ulun lagi santri tuh. Jadi waktu itu ujar kaum di masigit, anu, dari Banjar, Pak. Nggih, dari Banjar, Kalimantan. Dari Banjar. Bapak mau sholat, kami mau sholat jamak kasar. Tunggu dulu, Pak lah, Bapak mau sholat, selesaikan yang di dalam. Apa sembahyang nah di palatar? Selesaikan di dalam, anu, jangan satu masjid dua jamaah. Bapak munnya mau sholat sekarang, ikut jamaah. Karena nanti salam, undur ke belakang lagi. Bujur jua. Berarti ampat dua ngarannya. Ampat dua tu kan ampat umpat urang sana, kaina tuntung salam beundur dua rakaat beasa bejamaah. Tu ngarannya ampat dua ngarannya. Kita ni handak dua dua. Berarti munnya dua dua kita kada boleh maumpati nang ampat. Cuma tunggu, Pak. Anu, selesaikan yang, oh, bujur, bujur. Alim jua kaum di sana tuh. Munnya kada alim, kada ulun suruh jadi kaum. Nah, kemudian pulang yang terakhir, yang kelima, yang terakhir, yang kelima, tiada boleh mengikut kepada orang yang di dalam kepercayaan makmum. Batal sembahyangnya nya imam. Si makmum ni nah ada beisi keyakinan bahwasanya sembahyang si imam batal. Contoh di kitab tu apa jar? Kasyafi'i iqtada bihanafiyin masa farjahu. Nggih. Seperti orang yang bermazhab Syafi'i beikutan kepada orang yang bermazhab Hanafi. Cuma orang yang bermazhab Hanafi tadi sebelum jadi imam, inya begaru. Dan begarunya becaluk ke tapih. Nah, begaru penyakit gisbur, gatal di sekitar burit. Nang harat tu gisbi, gatal di sekitar biji. Nah, dintu begaru. Apa becaluk? Mazhab kita Imam Syafi'i, ampun maaf, tersentuh apalagi menyentuh, tersentuh kemaluan dengan batin telapak tangan, hukumnya batal. Abu Hanifah dak batal. Abu Hanifah dak batal. Abu Hanifah, inya Abu Hanifah itu inggih kulit laki-laki dengan kulit perempuan haja tagatuk, dak batal. Itu ta. Karena ampun maaf nih lah, ampun maaf, kemaluan itu kulit kada? Kulit, apa bedanya lawan tangan? Bentuknya aja belain. Bentuknya aja belain. Jadi Abu Hanifah dak batal. Abu Hanifah dak batal. Cuma kita Syafi'i batal. Oleh karena itu ulun bangga bermazhab Imam Syafi'i. Karena Imam Syafi'i ini di antara mazhab yang paling wara, yang paling apik adalah mazhab kita Imam Syafi'i. Kita tagatuk bini apa? Batal. Ya kah? Lawan dipikir-pikir kita banyak aja banyu jua. Apalagi kita nih Indonesia Padang banyu. Kita nih terkenal dengan 1000 sungai. Sungai Ulin, Sungai Andai, Sungai Paring, Sungai Tabuk, Sungai Langas, Sungai Lulut, sungai, banyak sungai. Kita nih padang banyu sampai ka nyiur banyu aja. Nyata ini nyiur tuh ada banyu. Nah, sama itu. Nah, itu ta. Cuma sama ini bahari kita kan sembahyang di Mekah nih. Kita sembahyang di Madinah nih. Kan di sana orang Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hai, kada bebismillah. Kada bebismillah, kada sah Fatihah. Oh, jangan, jangan. Sama ini, orang barangkali bebismillah aja, cuma bismillahnya gemet, kadanya nyaring. Nang nyaring tuh kita Imam Syafi'i. Mudahan paham. Itu jangan meyakini imam tuh batal selesai. Munnya meyakini batal, sekalipun kada batal, batal. Ujar Abah Guru Sekumpul bahari, jangan suuzan. Karena suuzan yurisul su'ul khatimah. Orang yang menyangka jahat itu melahirkan sang kada bagus. Kita menyangka imam tuh batal, padahal imam tuh dak batal. Tatap kita batal beimaman kepada kita nyangka batal. Paham? Jadi coba belajar kita husnuzan. Coba kita balik. Imam itu membaca aja bismillah, cuma gemet. Coba sangka baik. Munnya sangka baik, husnuzan yurisu husnal khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Kita sangka baik lawan Allah. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha si'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha si'al karami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat.